Grundartanga er fjölbreytt starfsemi. Þar eru tvær stóriðjur og fjölmörg minni fyrirtæki sem verið hafa að setja sig niður að undanförnu. Gísli Gíslason, hafnarstjóri, hver eru nú helstu umsvifin hjá Faxaflóahöfnum hér á Grundartanga? Já, það nú í fyrsta lagi að hérna á Grundartangasvæðinu þá eru nú starfandi 1000 manns, þannig að það töluverð umsvif í kringu það. Efnahagsveltan hérna hleypur á 100 milljóna. Og það eru flutningarnir hérna eru 2 milljónir tonna sem töluvert. Þannig að okkar hlutverk hins vegar að þróa landið og gera klárt fyrir frekari starfsemi. Sjá til þess að hafnaraðstæðan sé þannig að við getum tekið á móti fleiri og stærri skipum. Og okkur hefur orðið mjög vel ágengt á síðustu 6-7 árum þrátt fyrir kreppu og Þá hefur þetta mjakast áfram, stvæðið hefur tekið miklum breytingum, mínum viti jákvæðum og við hérna eigum við töluvert verkefni eftir næstu ár. Það var mörg fyrirtæki verið að setja sig hérna niður svona tengd og kannski ótengd líka þeirri starfsemi sem fyrir var, það stóriðjunni. Já, en það má reynda að segja að sko, stóriðju fyrirtækin 2, Elkem og Norður Áli eru auðvitað hryggurinn í starfseminni hérna. En svo hins vegar hafa innviðirnir verið að styrkjast mjög verulega með tilkomu öflugustu járniðna fyrirtæki á landinu, Hamar, Stálsmiðan, Héðins og dæmi síðan nefnd. Til viðbótar að þá er komið hérna framleiðsla á fóðri sem að líflandi með, sem mjög áhugaverð og skemmtileg viðbót. Ný framleiðsla í endurvinnslu á járni og endurvinnslu á álgjalli og fleiri aðilar eru að velta vöngum og hafa áhuga að koma hingað inn. Þannig að ég segi bara hér mýgrútur á tækifærum til þess að efla starfsemina. Það hefur verið talað jafnvel þjónustu við skip hérna eins og slipi eða kví? Alveg augljóst að Grundartangi liggur afar vel við varðandi þurrkví og alveg burt séð frá öðrum slipum að þá eigum við að hugsa það verkefni stærra. Við erum að velta auðvitað og hafum augun á þessum siglingum sem eru að verða og munu verða hérna í kringum Ísland. Og þjónusta við þessi skip er auðvitað einn augljós þáttur sem að væri ekki hægt að sinna í dag en væri mjög áhugavert að fara hérna svæði vestara Grundartanganum með þurrkví sem geti tekið svona 130-150 metra löng skip og hver veit nema að það verði áhugavert að koma hér með litla borpalla til viðgerða eða annar verkefni, þannig að við erum í stakk búnir í rauninni til þess að sinna býsna miklu. En eru það nágrannarnir sem er eitthvað hótel þarna við slippinn í Reykjavík? Hvað eru sáttu við það ef starfsemin eru kannski færi það? Já, ég held að slippurinn í Reykjavík, hann getur starfað alveg óháð nýjum slipp hér. En það eru kannski allt aðrar forsendur í Reykjavík fyrir slippinn. Það eru að þrengja að honum, það eru aðstöðumál þar sem að svona með tímanum munu kannski leiða til þess að starfsemi hans mun minnka en við erum að hugsa kannski frekar hér upp frá skip af meiri stærðagráðu heldur en slippurinn Reykjavík tekur við. En er það ekki einmitt málið? Er ekki þrengt að höfnum allstaðar á höfuðborgarsvæðinu með byggjum? Það er allstaðar í þessum borgar- og bæjarhöfnum að þá er þetta slagurð aldrei plássið og þróunina. Þetta hefur svo sem gerst líka erlendis, þekkjum það og en hérna á Grundartanga þá höfum við auðvitað þá kosti umfram mörg önnur svæði að hér bara iðnaðar og hafnar aðstaða, hér verður ekki íbúða vandamál. Við erum að vissulega hins vegar í landbúnaðar héraði sem að við þurfum að gæta að og ferðamanna héraði. Þannig að umhverfismálin skipta okkur miklu máli að ásýndin sé eins góð og hægt er en þetta á að geta farið vel saman við alla starfsemi hérna sem er hérna í héraðinu. Þið hafið verið í nokkrum vandræðum með vatnið er það ekki? Hafið ekki þurft að standa í einhverjum vatnsveitum framkvæmdum hér? Jú, það er, vatnsmálin eru kannski veikleikinn á tanganum. Það er hins vegar að þá hefur náðst samkomulag við Elkem að
auka og efla þá veitu sem þeir eru með þannig að það mun koma íbúum í Kolfjarðarsveit til góða og það mun koma hérna svæðinu til góða þannig að við erum orðnir mjög vel settir núna til framtíðar með neysluvatn. Við værum hins vegar ekki vel settir ef að það væri vatnsfrek framleiðsla. Þannig að við svona það eru takmarkanir en það eru hins vegar líka tækifæri og til dæmis með heitt vatn við erum ekki með það hérna niður á svæðið en hver veit það aldrei að vita nema menn finni heitt vatn hérna í vinnanlegu magni upp í Hvalfjarðarsveit og hérna upp við Leirá eða það hérna inn við auðvitað inn við Saurbæ en svo aftur líka mjög áhugavert og það held ég eitt mesta umhverfismál hérna á svæðinu og Íslandi þess vegna að það að nýta orkuna sem fer hérna út í loftið frá Elgum og eða nýta orkuna og hitan sem að fer á Reykhreinsivirkin og það veit ég að hérna á svæðinu eru snjallir hugvitsmenn í þessum jafnæðinaði fyrirtækjum sem að ég veit að þeir munu finna lausnin á því að nýta orkuna þar til að hita upp húsin. Gísli, nú að Katanes dýrið hér fræga fættu uppali hér í nágrunninu og Katanes tjörnin þar sem það lifið í. Þetta var allt orðið þurrt tjörnin að segja en dýrið var það í útrýmingarættu líka. Já, nú eru bjartir tímar framöndan hjá Katanes dýrinu því að við höfum endurheimt tjörnina og það mjög gott verkefni, það umhverfisvænt, það mjög hérna skemmtilegt verkefni sem að Helga Guðmundsdóttir heitir að vinna fyrir okkur í hvernig við getum þróa það svæði áfram umhverfið. En það má auðvitað segja Katanesdýrið sem að fyrst varð vart við 1874 að það og margir urðu var við en það svona náðist aldrei það, en svo eittu menn áratugum hér í að ræsa fram tjörnina svo komum við og fyllum allt upp aftur og endurheimdu votlendið og við vonum að það verði til góða en hérna auðvitað mikil saga á Grundartanga það auðvitað írsk hefð hér og eins og bara Katanes lóðbeint írskt orð og Kat segir mér að tengist hugtaki á skipi nú hérna var náttúrulega frá stríðsárunum kampur, kamp kart og hér yfir voru tundudubla girðingar og lengi má telja, hér Gorvík þar sem að menn greinlega tóku sauðfé og hreinsuðu slátrið og svo framvegis, svo náma lengi telja. Allt mikilvægt að iðnaðurinn, hafnarstarfsemin og sagan að þetta haldist í hendur. Það er margt að sjá hér á samgönguminjasafninu í Brákarey í Borgarnesi. Félagar í Fornbílaklúbbi Borgarfjarðar hafa komið hér upp myndarlegu safni. Sigurður Þorsteinsson, hvernig þetta, hvenær var þetta tilbúið eða hvenær byrjuðu þið með þetta? 24. mars 2011 þá komið hérna saman félagar sem eru þarna hvorki færri fleiri heldur en 70 og þar yfir. Og þetta var stofnað og hérna kosin stjórn og hérna húsið fengum við afhent 1. september í Marriett sama ár og þá var brettu bermar og við opnuðum hér 20. og 3. júní 2012. Og þetta var hluti af sláturhúsinu hér í Borgarnesi þannig að það hefur væntanlega þurft að þrífa svolítið hressilega. Já, það þurft að þrífa hérna hressilega því hérna var gærukjallari og við sögðum alltaf heima hjá okkur kallandir við varum að fara í gærukjallaran. Við fengum fyllt fyrstu dagana. Þeir heldum að við varum að fara í eitthvað vafasamt en sáu þá hvað við vorum að gera. Og hérna búið að gera eins og þið sérð undra stórvirki. Málaði hólf og gólf og hérna snyrtilegi bílar inni af flestum árgerðum. Sá elsti frá 1927. Og svo verður að vera 25 ára til að við gjaldgengið til að koma sér í hús. En hvernig var það, Sigurður? Áttu félagar í Fornbílaklúbbnum einhverja bíla fyrir til að sitja strax á safnið eða byrjuðu strax að safna bílum? Við áttum bíla til að geta sett hérna inn strax. Svo óks þetta bara menn fóru sem áttu bíla heima á sér þeir fóru að koma með þá og menn að gangi í félagið og hérna koma með sína bíla og þetta eru bílar sem að
félagar í félaginu eiga. En við eigum hérna fyrir fornbílafélagið. Það sangum við safnið á hérna fjórabílinni. Og en þetta í eigu bara félaga. Þannig að bílarnir þeir koma kannski víða að og í margra eigu. Já. Þetta nú aðallega hérna af hornunni hérna Vesturlandi. Það aðallega sunnur á Reykjavík og þar var Akranesi, það hérna á Borgarnesi og hérna nærsveitunum. Auðvelt að fá bíla í svona safn? Þú getur margfyllt þetta húsnæði. Þetta spurning. Hún meiri heldur en við getum tekið á móti. En einhver eðalgripur hérna sem að þú heldur upp á umfram mannan? Já, þeir eru hérna nokkrið sem að maður heldur upp á. Og við erum eftir að koma að þeim og eftir. En Sigur, ætlar að segja okkur á svolítið frá þessum merkilegu bílum? Hérna eru við með tvo mjög gamla til dæmis. Já, þetta elsti bíllinn á samrinu. Ford framlendur 1927 og Ford T-gerð. Þessi bíll á merkilega sögu að hann kemur frá Hafnarfirði, Magnús Jónsson, kennari og fræðimaður. Áttan Sæmundur kaupurinn af hérna af yngstari fyrir Reykjavík og hérna tekur hann og Örn Símonarsson bíflavirki hjá honum ásamt fleiri starfsmenni hjá honum Kristjáni Sigurðssyni Kristján Andrissyni Steindóri frá Brennastöðum og Flókadal og hérna Guðjón heitir einn sem var hjá honum sem að tók bólstraði bílinn upp og Örn, hann gerði þennan bíl svo við sem sjáum faglega upp á þessi starfsmenn hans og Sæmundur átti hann lengi og var í sem sagt stofustáss hjá honum var með hann lengi heim í stofu hjá sér svo lengt hann í því að hérna sparisjóðurinn tók bílinn eða sem sagt hann seldi sparisjóðunum bílinn og svo þegar hann rúlaði að þá eignaði þeir Arion bankann eða taldi sig eigan og gaf hann að landbúnaðarháskólanum Hvanneyri en þetta nú ekki landbúnaðartæki eins og þið sjáið þannig að við fengum hann hérna til varðveislu en landbúnaðarháskólinn á hann og hann hérna til sýnis fyrir alla sem vilja. En Sigurður, þessi DKF hérna árgeir 1956 Er þetta ekki svolítið merkilegu bíl líka? Já, þetta merkilegu bíl því að þetta best ég veit, eina eintækið sem til af þessari gerð hér á landi. Ég veit það eru tveir DKF jeplingar austur á Kirkjubæjarklaustri. En þessi bíl við fengum hérna 12 póstum það að þessi bíl væri í geymslu hjá Fornbílafélagi Reykjavíkur, eða Íslands réttara sagt. Og hérna við vildum eignast hann ef við vildum taka hann og það sem við gerðum. Og við eigum hérna einn snilling í félaginu, Örn Símonarsson, sem hefur gert hérna marga bíla og tók þennan bíl heim í skúr til sín. Og hann var ekki liðin dagurinn, hann var hann orðinn kominn í gang. Þannig að hann fór nú að taka til í honum og vita hvað að fyndi í honum. Þá fann hann það sem var sett út á í skoðum 1971 og það voru spindlarnir. Og þá var ekki dattur snúið, hann reif undan honum alltaf framan og fór með í viðgerð öxlana og lét hérna renna bremsudælur og fekk úmíið það og bíllinn hann glansaði gegnum skoðun núna 2014 og skráður á þau númer sem að hann var fyrst skráður þegar hann kom hérna til landsins, R840. Þessi Toyota hér, Sigurður, Toyota Crown árgerð 1988, þetta svolítið merkilegur bíl. Já, hann var í eigu Vigdísar Finnbogadóttir á hennar hluta af hennar forsetatíð. Síðan hérna fer hann í eigu Toyota Íslandi, Svansprent í Reykjavík, Toyota á Íslandi aftur, Rúnar Már Hjartarsson á hann 1995
Kristbjörg Guðmundsdóttir kaupar 1996. Hún var bóndi á Stóruþúfu ásamt manni sínum Ásgrími Stefánssyni. Og þar var þessi bíll þangað til í fyrra sumar að þá hérna fölðust við eftir honum. Gátum hann ekki fengið hann gefins en við keyptum hann eftir í sig að segja þessi fór hann á því hann fyrir eina krónu íslenska. Þannig að það sjáum við að hún einhvers virði. Og vitið sér þótti þægilegt að hafa hennan bíl á sínum tíma áður nú að fórseti og kannski meðan nú að fórseti því að það var með segulbandi og það var að taka upp ræður og annað í bílnum. Já, ég hef heyrt að sagt að hún hafi, þegar hún verið tímaþröng blessunina, þá hafði hún reikið spól í og hérna talað inn á bandið og hlustað svo á það og yfirleitt hefur nú ekki þurft að taka þau upp aftur. Kvenfatnaður í úrvali, stærðu 36-52, litlabúðin Akranesi, litlabúðin.is og á Facebook. Vinsælu jólahlaðborðin okkar hefjast 5. desember, gýrnilegur jólamatur og skemmtileg tónlist. Borðapantanir í síma 438-6893. Opið alla daga ársins, Apótek Vesturlands, Smiðjuvöllum 32, Akranesi. Byggjum á reynslu, ábyrgð og áhuga framúrskarandi starfsfólks. HB Grandi, handhafi útflutningsverðlauna forseta Íslands árið 2013. Áratuga reynsla loftorku í einingaframleiðslu tryggir gæði og áraðanleika loftorku húsanna. Við framleiðum einingar. Loftorka í Borgarnesi. Farsælt samstarf í 15 ár. Norðurál. Texasborgarar Grandagarði, úrval af hamborgurum, fish and chips og öðrum réttum löguðum á ameríska vísu. Texasborgarar.is Topp þjónusta, topp árangur. Allir þurfa þak yfir höfuðið. Mikil sala, okkur vantar eignir á söluskrá. Valhöll, fasteignasala í 20 ár, sími 588 44 77. Opið alla daga ársins, Apótek Vesturlands, Smiðjuvöllum 32, Akranesi. Sama vöruverð í öllum verslunum Bónus. Okkar framlag í 24 ár. Afrit? Haldið svo áfram. Saman höldum við samfélaginu á hreyfingu. Komum af stað. Enn einn. Nú stendur þér til boða að fá einkakennslu á tölvu, spjaldtölvu og snjallsíma. Vilt þú ná hámars árangri í tölvunni þinni eða öðrum tækjum? Það að geta vista myndbönd á YouTube, það finnst mér frábært. Leiðbeinandi er Ólafur Kristjánsson. Allar upplýsingar er á netkennsla.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Bye.
Stefán Þormar, þú varst á tónleikunum í Eldborg í kvöld. Hvernig fannst þér? Þeir voru alveg frábærir og skagamönnum til sóma. Ég bara vildi að skaga við í fótboltanum jafn góður og þeir eru á sviði. Þetta voru alveg dásamlegt kvöld og þetta verður bara ógleymalegt ókomna daga fyrir kall á mínum aldri og fólk sem var nú flest á mínum aldri hérna í salnum sýndist mér. Baldur af raunni annari kynslu og þú sonur Ólafs Theodórssonar sem að var nú einn af fyrstu dúmbóðunum. Manstu eftir þeim tíma þegar að pabbi þið var í dúmbó? Nei, ég man ekki fyrir. Maður náttúrulega elst upp við að heyra mikið mynd að tala og upp við þessa tónlist. En ég man ekki eftir þeim tíma. Nei. En það var hann hættu 63 og ég fættu 64. Þeir hafa engu glint og bara gaman líka ekki síður að hitta allir þessar skagamenn hérna sko. Það bara eins og ættamóti eða áttagafélag kann við þessi eitthvað. Rosalega skemmtileg. Til svolítið þekkt mynd af þér? Já, á sínu tíma var gert plakkað til þess að auglýsa hljómsveitina vítt og breitt landi og það var mynd úr Glaumbæ sem að prýtti þetta plakkað og ég var akkurat í miðjunni á dansskólinni Glaumbæ. Og Jón Trausti vinur minn hefur alltaf haldið því fram að það hefði trekkt gríðarlega vítt og breitt landið, þetta plakkað. Þetta hefur kannski stuðlað að landsfræðum dúmbóð og steina. Ég hugsa að hluta til, en þetta stuðlað líka hjónabandi mínu, sko. Þannig að þetta heim. Þetta er trúlega hún veist að spila í kvöld, sko, þá rifið að slífist þetta upp. Þetta er því, og en komin niður á sviðinu í Eldborg, hvernig var það? Bara ein orðið sagt, meiri hátt. Fyrir okkur og vonandi fyrir ykkur líka. Ég meina nú, fylltu þið 1800 manna sal? Já, við erum hægt að fara frá mikið meira. Þetta er toppurinn hjá okkur á ferlinum. Þetta er nýkomin af sviðinu. Sáttur? Já, mjög sáttur. Þetta var bara æðislegt. Bara yndislegt að vera með þessu fólki hérna. Þetta er ótrúlegt bara. Þetta er alla hennar tíma. Ha, hugsaðu ykkur. En reiknaður með því að þið fengið fulla sal í Eldborg, svona 1800 manns? Nei, ég reiknaði ekki með því, en Ísólfur sem að hérna dró okkur út í þetta, hann sagði bara þetta gerist, þetta verður í lagi. Og það var í lagi. Og mér sýnist bara með það svona sem við höfum fengið að móttökunar að þetta hefur bara gengið upp. Fólk er mjög ánægt og hérna allir sáttir sínist mér. Parti hérna í sjáuði í Beðrita munnarpan. Ha. Fólk kemur, hugsa ykkur, það kemur, þetta er líka reunion hjá þessu fólki sem að var til dæmis í Glaumbæ á sínum tíma. Það kemur hérna og hittist. Og maður sér hérna mörg andlit og maður heyrir, sko, er þú hérna? Ég hef ekki séð því 40 ár eða eitthvað svoleiðis. Þetta er bara æðislegt.